أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Somajor mutallek zoruri uggwá hádis boyan goríbolla kucíc goríyum. Somajor mazé cánti tákonor formular bútore ibá uggwá dhoóñr formula. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Allaye íbare endilla perfect goríyore mani duniyair mazé di feçáiye dé insánor faidalla. Ibá hár ek zinícor mazé perfect. Social science hoó, sociology hoó, political science hoó, din hoó, Kuran hoó, hádis hoó, dawot hoó, toblig hoó, insánor bálai hoó, hár uggwá insánor bútore zeto dhoilla quality táke, complete quality Allah pake íbar bútore bóri diyé. Te ei hádis ibá óilde hás gorí society, somaj, elaka cánti tákibar formular bútore ibá hádis ibá uggwá formula. Uggwá somaj, yáto uggwá family, family óilde mini society, sóñço somaj, elaka óilde dhoóñr somaj, fara ók, elaka ók. Tóile iín cánti tákibar formular bútore yiáno ekkán zoruri, hádis ibá zoruri formula. Hádis óilde ki, بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري، حدثنا أبي حينئذ، وحدثنا محمد بن المثنى، حدثنا عبد الرحمن بن مهدي، قال حدثنا شعبة عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع. Muslim Córifor hádis, رواه مسلم. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, formula diyé dé ki, Rosulullah sallame formaiyé dé, كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع. Hóde uggwá manúic, misá manúic, manúic íba misá, Arobir mazé óile kazeb, yáto kazzab, Inglícor mazé óilde liar, tóile añárar hotár mazé óilde misá manúic, misá hotá hoinna manúic, misá manúic. Uggwá manúic liar, uggwá manúic kazeb, kazzab, uggwá manúic misá hoité hóde eddúr kafi. Hoddúr? Íbaye ziyán ar zonottú fúinne yían hoói di félaiyé. Eddúr onnán kafi, manúic íba misá óibolla. Zedin fúinne, edin hoói diyé. Zattú zendila fúinne, endila hoói diyé. Zeto dhoilla gorí fúinne, eto dhoilla, eto dhoilla hoói diyé. Honó ekkán zañsai básai sára, tahakik sára, yían sóiyi né, fúinni dé ziníccán sóiyi né, gollot né, yían tahakik nógoré. Yían zañsai básai nógoré. Zendila fúinne, endila hoói diyé. Hóde manúic íba háñsa manúic noó, manúic íba ki? Misá manúic. Eddúr onnán misá óibolla yían kafi. كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع. بكل. Kulli mani zedin fúinne. Zedin fúinne, بكل ما سمع, zedin fúinne edin hoói diyé, boyan gorí diyé. Zendila zendila fúinne endila boyan gorí diyé. الحديث, íbar analysis muhaddisine keram ókkole short or mazé analysis hondila goijjé hoilé, الحديث يحث على التثبت من الأخبار قبل نقلها، ولا سيما عند الكلام عن الدين والنبي صلى الله عليه وسلم. Hóde hádis íbaye yían buzadde, honó ekkán hotá nokol goríbar, nokol mani tuñí ar zonottú fúinno, yían tuñí ar zonoré hoór, yíanor nam óilde nokol. Ze ezzon ar zonottú fúni ar uggwá dusra maincóre hoón. Yían óiye dé nokol. Hoóde ezzonottú fúniyóre areggúa manúicoré hoibór agottún يحث على التثبت, ziníc yíanoré age fakka fakki gorí féla foribó, yían sóiyi né golot. Manúic ibáttun aññí ziyán fúnni, ibáye añáre ziyán hoiyé, yían ki sóiyi náki golot, yían age zañsai basai gorí, searching goríyóre, age yíanoré ki gorí féla foribó? Fakka gorí féla foribó. Dolil adilla loi ók, evidence loiyóre ók, zendila gorí faro, mutala gorí ók, research gorí ók, zañsai basai gorí ók, zendila gorí faro, age yíanoré ki gorí féla foribó? Sóiyi óile sóiyi, gollot óile gollot, yíanoré age ki gorí féla foribó? Fakka gorí féla foribó. ولا سيما عند الكلام عن الدين والنبي صلى الله عليه وسلم. Hás gorí dinor mutallek, dini Islamor mutallek, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mutallek. Tuñí honíkkattú honó ekkán dini hotá fúinno, Huzur sallallahu alaihi wasallamor mutallek hotá fúinno, yían boyan goríbar age yíanoré age ki gorá foribó? Zañsai basai gorí yían sóiyi né gollot yían age fakka gorí féla foribó. Ar noóile zeén fúinno eén hoói dile mazottú tuñí ki ói zaibá goi? Misá thóri zaibá goi. Muhaddesín ókkole hádis nokol goríbar cómot maze zibá rawi, age rawi íbar zindigir lifestyle ki, íbar zindigir torzo torika ki, íba manúicor loiyóre somajor maze hondila gorí soler, age íin tahakik goittó. Manúic íbar uore zodi íbar zindigir lifestyle or maze zodi cók cúba zodi táke, íbattú hádis noloitó ar. Íbattú hádis rowayet goillé hádis íbare zoif en hoiyóre title di felaitó. Zoif hádis, zoif hádis ziín hoór íin endila maincór hádis. Ziínor zindigir maze rekod asé. Misá hotá honor rekod asé, foórai zonor rekod asé, zendila fúinne endila tahakik gorá sára boyan gorí diye endila rekod asé. Hádis íin, muhaddesín ókkole hádis íinor nam diyé dé zoif hádis. Hádis íinor maze sóiyi ónor cók cúba asé, gollot ónor cók cúba asé. Kiyá zibáttu rowayet goijjé manúic íba fakka noó de étolla. Ebar sóiya, somaj cánti óibor, somajor maze cánti óibor foóila óilde zendila fúinne endila nokol nogoijjó, ar zonoré hoói nodiyó. Yíanor age tahakik goríba. Ar noóile somajor maze ki ói zaiboi? Fozzat ói zaibogói, fosad ói zaibogói. Añárar hotár maze fozzat hoó deri fosadore. Fosad ói zaibogói. Kiyólla hoiyé de íba eçe gollot óit fare, sóiyi óit fare, banaiyóre hoiyé de óit fare, honó ekkán butuijja plan gorí hoiyé de óit fare. Toi yíanoré zehón entecár gorí diba, ar zonor fúnai diba, íba ar zonor fúnaibo, íba ar zonor fúnaibo, somajor maze ki óibo? Ocánti ai zaibogói. Yíanor dóriya hoijja fozzat bari zaibogói, fitna fosad bari zaibogói. Óit fare maramari, haçahaçi foijjonto foóñse ziníc yían. Dini mamlar maze endila ódode. Huzur sallallahu alaihi wasallamor mutallek, dine Islamor mutallek, Kuran hadisor mutallek, mosala mosailor mutallek, zendila fúinno, endila boyan gorí nodiyó. Zettór alem hoibó houk. Alem íbattú gollot noóibo endila honó hotá nái. Zettór muhaddes sáfe hoibó houk. Zettór mufti sáfe hoibó houk, zettór mufassir sáfe hoibó houk, yíanoré age tahakik goríba. Yíanoré sóiyi gollot, yían age tahakik gorí, tar baade hoó foille zeddúr zorurot, eddúr, zeddúr fakka gorí faijjó, sóiyi gorí faijjó, eddúr hoibá de. Bakigín cancel gorí féla. Ar noóile dinor mutallek fata fati, ektelaf, fitna, fasad cúru ói zaibogói. Somajor maze ocánti ai zaibogói. Dini mamlar maze yó ocánti ai zaibogói, duniyabi mamlar maze yó ki ai zaibogói? Ocánti ai zaibogói. Hatta ke Huzur sallallahu alaihi wasallam yían foijjonto hoiyé de, "من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار." Ze maincé zani fúniyóre añár hotá aññí no hoói de yían hoiyé, misá hotá hoiyé, Allar nobiye no hoó de endila hotá ekkán Allar nobiye hoiyé, hoiyóre hoiyé. Hoóde manúic íbaye nizor thíkana nize jahannamot goijjé. Mani manúic íba jahannamot zaibó. Etolla hás gorí Huzur sallallahu alaihi wasallamor hádisor mutallek hádis boyan goitté agottú íba fakka gorí loibo, sóiyi hádis ne zoif hádis náki mouzu hádis. لأن دون تثبت إذا نقله كله فقد نقل الكذب وهو لا يعلم. Kiyólla mana goijjé de yián, zedin fúinno edin tahkik sára ki gorí diyo, zodi nokol gorí diyo, boyan gorí diyo de óile, hóde tuñí hoiyó de no faribá, tuñí eçe misá hotá boyan goijjó de yián. Tuáñr ozante tuñí misá hotá boyan gorí félaiba. Forottún zaiyóre fitna fosador sobob boniba tuñí. Kiyólla ubaye to óit fare salaki goríyore hoiyé tuáñre. Tuñí endilla boyan gorí dibolla. Bout manúic nái endilla bot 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 begín zendilla fúinno endilla hoi di félaiye. Lazottú musibot aile agottú ibar uore aiyé. Salaki gorí hoiyé de íbaye íbar bifod musibotot bazaibólla, yáto fitna fosad somazor mazé felaibólla. Hóde tuñí hoiyó de no faribá, وهو لا يعلم. Ozante. Tuñí hoiyó de no faribá, tuñí mani ki gorí diyo de, misá hóbor nokol gorí diyo de, félai diyo de yián. قال الإمام مالك رحمه الله, Imam Malik rahmatullah alaihi formaiyé de, اعلم, hóde yián zani lo de, añáráre hoódde, hóde yián zani lo de, أنه فساد عظيم أن يتكلم الإنسان بكل ما سمع. Hóde uggúa manúice, mani, uggúa manúic mani añárar hotár mazé uggúa manúic en hoiddé ri. Ene manúice zedin fúinne édin boyan gorí don, yián ki dhoóñr ekkán fitna fosador ekkán karon, ekkán sobob boni boi táke. Somajor mazé dhoóñr ekkán fitna óibor, fosad óibor ekkán ki bone? Sobob bone. Tóile somajor cánti hoçé? Zendilla fúniba fúno, age yíanoré tahkik gorí saiba. Folanar marotfua bóle folanar maiyafua loiyóre dái giyé goi. Yían ar zonoré hoói nodiba. Age tahkik gorí saiba, sóiyi ói né náki noó. Yían hoilé riyekcon hoddúr óibo, somajor mazé honó burai riyekcon óibo né, náki bálai riyekcon óibo? Burai riyekcon óile sóiyi óile uddá nohó. Bálai riyekcon zodi ódde óite gile, tóile húsne torika loi, bála torika loiyóre yían fúnai do. Yá yó tahkik gorí baade sóiyigán. Tuáñr torfóttu zeno misá hotá noniyole. Ar noóile zendilla fúinno endilla boyan gorí diba, somajor mazé ki ói zaibou goi? Fosad fóli zaibou goi. Tóile somajoré cánti rakíbolla, dinoré sóiyi rakíbolla, sobse bála formula óiye de ki? Honó ekkán ziníc fúinno, yíanoré age tahkik gorón, tahkik gorí sóiyi óile, somajolla zodi bála óile sóiyi goríyore tahkik gorí ziyán sóiyi yían hoói don. Somajolla zodi bála zodi noódde óite gile, sóiyigán uddá nohón, eddúror mazé ózom gorí felon. Ar dui lombóror mazé ei yíanottún Imam Malik rahmatullah alaihi hoófan fitna fosad, fitna fosador sobob nobonon. Fitna fosador sobob nobonor, yíanottún hámica basi tákon. Ar noóile somajor mazé fitna óibo, nize yó misá thóri zaibou goi, musibot aibó de tuñí yó basi nofaribá, tuñí boyan gorí diyóre, tuñí yó basi nofaribá. Tóile formula óiye de ki? Allar nobiye formula diyé de yíanor negative edde positive duniyan lo. Somajoré zodi cánti rakíte mone hoó, dine Islamoré zodi sóiyi toror uore zodi cántir toror uore rakíte mone hoó, nizor arailla farailla somajoré zodi sóiyi cántir uore rakíte mone hoilé, ziyán fúno yíanoré age risarc gorí sóiyi goró. Sóiyi gorí baade somajolla faida óile, dinolla faida óile yían hoó, sóiyigán hoó. Somajolla zodi nuksan ó, dinolla nuksan ó, ebbe sóiyigán uddá nohó, eddúrot ózom gorí felo. Kiyá bela tahkik hoilé formula óiye de ki, tuñí misá thóri zaiba goi. Hádis mozin tuñí komplit misá zodi tahkik nogorí zodi zendilla fúinno endilla boyan gorí dile. Kiyólla eçe hóraf ó zaibou, gom ó zaibou, tarfore yían loiyóre mocakil óibo, miks ói zaibou goi. Somajor mazé fitna fosad bari zaibou goi, mara mare, haça haçi, ektelaf bari, din ó tukura tukura ói zaibou goi, somaj ó ki ói zaibou goi? Tukura tukura ói zaibou goi. Allah pake añára beggúnore buzíyore amol goríbolla toufik ata gorouk. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.